Раст чингуытӕ ӕмӕ бинонты фарны руаджы кӕй хъомыл кодтой, уыцы фӕсивӕд сыздӕхтысты Уӕлахизимӕ Мӕскуыйӕ. Хуссар Ирыстоны кадетты скъолайы хъомылгӕнинӕгты кой кӕнӕм. Сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕвдыстой ӕхсӕрдӕсӕм ӕппӕтуӕрӕсеон кадетон ӕмбырды. Цыдис дыууын ӕхсӕзӕмӕй ӕртынӕм мартъимӕ. Ӕрыгон республикӕйы минӕвӕрттӕ ахӕм ерыстӕм фыццаг хатт нӕ цыдысты. Раздӕр дӕр-иу бацахстой раззагдӕр бынӕттӕ, фӕлӕ ныры хуызӕн стыр ӕнтыст сӕ къухы никуыма бафтыд. Жюрийы уӕнгты иумӕйаг хъуыдымӕ гӕсгӕ командӕйы уӕнгтӕ равдыстой иттӕг цӕттӕдзинад спортивон ӕгъдауӕй. Хорзӕй ма сӕ цы зӕгъӕм, уый ис, ӕмӕ нын не рмӕгмӕ бакӕсут. Хуссар Ирыстоны кадетты скъолайы минӕвӕрттӕ нырма сывӕллӕттӕ сты, фӕлӕ автомат хайгай бакӕнынмӕ ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ ӕмбырд кӕнынмӕ цӕттӕ сты. Уымӕй уӕлдай сӕрӕн разындысты бӕндӕн ивазынӕй, аив цӕуынӕй, алыхуызон эстафетӕтӕй. Ӕрвылбоны тренировкӕты хуымӕтӕджы нӕ калдтой сӕ хид. Ерысты цы фӕндзай дыууӕ делегацийы архайдтой, уыдоны хсӕн дӕр хуыздӕртӕ уымӕн уыдысты. Цы скъолайы ном хъахъхъӕдтой, уым сӕ ныр сӕрбӕрзонд сты. Уӕлдай аргъ сын скодтой, кӕрӕдзийы куыд ӕмбӕрстой иу командӕйы, уымӕн. Сӕхӕдӕг сӕ уӕлахизы тыххӕй дзурынмӕ нырма ӕфсӕрмы кӕнынц, фӕлӕ сӕ тыхтыл кӕй нӕ бацауӕрстой, уый бӕлвырд у. Алчидӕр сӕ архайдта йӕ зонындзинӕдтӕ иумӕйаг хорзӕхы тыххӕй равдисыныл. Ерысты фӕлгӕты ма бабӕрӕг кодтой ӕнӕном салдаты ингӕн, сӕвӕрдтой йыл дидинджытӕ. Федтой Мӕскуыйы Кремль дӕр, стӕй ӕфсӕддон намысы музей. Уӕдӕ цы конкурсты архайдтой, уыдонӕн та нымӕц дӕр нал уыдис. Хъӕздыг рауад сӕ культурон программӕ дӕр, уыдысты Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты чысыл театры. Сӕ фыдыуӕзӕгмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты рухс зӕрдӕтимӕ, сӕхицӕн Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты скодтой хорз хӕлӕрттӕ. Ныр сывӕллӕттӕ стыр бузныг сты сӕ разамонджытӕй, ахӕм ӕвӕджиау хорзӕх сын кӕй балӕвар кодтой, уый тыххӕй. Ӕрмӕст Мӕскуы фенын дӕр бирӕтӕм раст стыр диссаг фӕкаст. Уӕвгӕ, сӕ балцӕн канд феныны нысан нӕ уыд. Йӕ хъомыс егъау рауад хъомыладон ӕгъдауӕй, кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинад базонынӕй. Дызӕрдыггаг нӕу, фӕсивӕдӕй бирӕтӕ ныр ӕнӕмӕнг сбӕтдзысты сӕхи ӕфсӕддон хъуыддагимӕ. Сӕ уӕлахиз та сӕ сразӕнгард кодта ноджы бӕстондӕрӕй кусынмӕ. Сӕ размӕ сӕвӕрдтой ног хӕстӕ, ныр цӕттӕ кӕндзысты Уӕлахизы боны парадмӕ. Аккагӕй дзы кӕй равдисдзысты сӕхи, ууыл гуырысхо дӕр нӕ кӕнынц. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ.